di attenzione. Molto di più. Ci prepariamo per la recita adesso. Grazie. A favorire. Prima di iniziare vogliamo introdurre di che cosa si sta trattando. E il motivo è questo. Si tratta della commedia Puddu facci tagghiata, che è di Monsignor Pennisi, una commedia di Monsignor Pennisi. Tratta della realtà di Catania di un centinaio di anni fa. Ora, noi cerchiamo di provocare su questo. Dentro la spassosa figura di Puddu facci tagghiata non è difficile scorgere la singolare pretesa di fissarsi una maschera e sfruttarla in ogni occasione. Ma la realtà provoca. Vatinni ca è megghiu. No, non mi nni vogghiu. Guarda, u dicu pû beni to. No, prima m'ha pagari. E picchì, non ti basta menza lira? Iu pi sta cascia mi rumpii na spadda, ma dari ci vulìa. Ti duna cincu tummulati e viremu. Veni ca o chiamu. E chiama. Ma tu u sai cu è? Cu è chi? Non mi scordu. È don Puddu facci tagghiata, u mafiusu cchiù mafiusu di Catania. Pò essiri macari Orlando, non mi scordu. Viri ca o chiamu. E chiama. Viri ca ti ni peni. Quantu veni. Don Puddu! Cu è? Vossa veni ccà! Catanazza la cori! Non hai chi fari, no? Sentemu chi c'è. C'è stu carusu ca non s'accuntenta di menza lira e dici ca voli 5 liri. Oh, chi voi? 5 liri pi... Oh, scancitivi! Ora ca veni me fratellu m'abbacca o ivu. Oh, ma ci sta autru pi capu? Super papà, va vulari tantu. Oh, veni ccà! Ma dicu iu, tutti i cosi fitusi mi porti ccà intra? Ma ci u dicisti cu è? Ci u dissi, ci u dissi, ma si era un carusu accussì propriu. Ma iu misu apposta. No, iu misu apposta, putenza di cristiani, e m'ava spagnari iu. Mo. Mo canusci a so frati? Sì, ehi, hanno spatatu. E chi ti poi? Ma un pezzu di malacarni ca ci è andatu chi 20 cutiddati. Ora. Picchì? Mi stati spagnannu? Cui, iu? Annunca si vidi ca mi 'ncutumaca. Iu ca fu ddu cutiddatu comu i nostri. Ah, lassulu viniri, ca nn'haiu a piaciri di canusciri. A propositu di viniri, non lo sapiri ca vinni don Lucchettinu? U patruni di casa. Nfuriatu è! E chi vuleva? Chi vuleva? Ca mi sa! Na carcagnata ci dugnu e ci ammaccu na palla! E dici macari ca veni cu lu sceccu! Accussì ci ammaccu macari a iu! Santu e bestia, no, prima però poi. Picchì, pi spagnari? Pi spagnari? Ma tu prima senti spagnolu? Sì, Leopold! Bravo. Siti qua, c'è una re. Sì, puru ma ti finniti. Questa è stata. E che manera è? E che manera è quannu tuttu rosciu faci? Iu i patruni i tegnu a stari. Chi voli? Vogghiu ca s'ampacciu, passa a vulari da la finestra. Oh, e chi era puddira? Senza essiri puddira, passa a vulari da la finestra lo stissu. E poi lei? Tu? Tu? Mi pari o non mi pari? Papà, e non papà. Che voli diri? Papà, quannu veni qui, e non papà vuole. Chistu lu diti vui. Io quannu dicu io, ci potete mettere la mano dopo. E cu parra bassu? No, mi sentu cchiù grossu di bassu. Ah. Senza cascu da non accuminciu nenti. A mia? A voi è n'autru 300 cchiù grossu di bassu. Chi ci dai, ciao? Chistu qua, qua. E cu chistu chi voli sentiri? U sacciu quannu c'è. E stu cosu. E ora chi cridi ca ci l'avissi a pigghiari rentè? Bestia, lu sapiti stendiri ca stai sfidannu in duellu? Mi sfida a duellu, mi invita a pranzu. Iu i duelli ne fazzu dui, tri o jornu, matina, menziornu e a sira. E a me scegli? Chi voli diri? Dico, un po' di combattere. Ncantu? Ma questa non è un'arma riconosciuta dalla cavalleria. Ma quantu è bellu! Ma si capisci! Pi li cannuni ci voli l'artiglieria. Sento dire che i duelli con i cannoni non si possono fare. Mi dispiace. Cu cannuni, qual è? Ma di che calibro? Volete dire un piccolo cannoncino o una 420? Ma unu, pi comu mi pigghiai? Vogghiu un cannuni di, chi sacciu, di 20, 30 cantari. Cu na vucca di sta fatta e cu bummi di 20 cantari. Ma allura pigghiu un cannuni accussì. E mia chi mi cunta? Iu cu a sparu grossu, ma... Ma vedemu, ma non cuntate a 420. Ma perlomeno essiri un 480. Più io. E a quale distanza? 10 centimetri di distanza. Urca, cu vu. Ma come? U viri? Parra, dici, fa, ma quannu pensi ai cannuni? Non me ne frega. Ma dove lo pigghiu un cannuni accussì? Io chistu so affari, chi ci l'hai a procurari io? Prima spadau, e avere la casa. Va bene. E a quannu? Macari ora stissu. Mi procura sti cannuni ca fazzu focu ora stissu. E ci dicu sparti na cosa. Ca su non tra oggi e dumani, duelli non ne fazzu cchiù. E perché? Perché sugnu impignatu na giornata, si capisci? Fausu duelli. Unu non avissi vivu sabutu a cutedda. N'autru a duminica a scupittata catanazza di cori. Unu luni a mitragliata e così via di seguito. Io non posso perdere tempo con cose fituse di lei. Va bene, e dove? O Piani Sant'Anna. Misericordia, ma siete pazzi? Ma come possiamo combattere coi Sant'Anna in questo paese? Che c'è molta confusione. E poi lo sapete che i duelli sono proibiti dalla legge. Ci metterebbero di sicuro in carcere. E chi si spagna lei, o carcere? Sto cu? Io no, ma non ne fa duelli, ma non si dice. Io ora carcere trasu e nesciu dui, tri voti a simana. Che fa, se ne prendo? E chi sono i vostri parenti? Pezzu santu dô battesimu e a più spuligna dâ crisi. Ma chi c'è? Bestia, volevo dire che sono i padrini del duello, quelli che devono assistere all'incontro, come lo si dice in cavalleria. L'imperatore del Giappone, Yamao. Ma siete pazzi? Ma come possiamo farli invitare entro domani? Ma già, ma questo dovete pensarci voi, perché i padrini dovete scegliere voi. Chistu è scemu. Ma chi c'entru io? U sputai io? Lei mi sputau. E lei la carta sulla. Va bene, ma deve scegliere voi. E siete un figlio. E va bene. Cercate questo cannone, che i parrozzi mi dice qui. Va bene, fate conto che questo sia l'ultimo giorno della vostra vita. Sì, e lei mi ci... u tabutu e a carrozza dî morti, e tuttu l'occorrente. Accussì non perdemu tempu. Chiudi ssa porta. Chi malamente! Mizzica, ora chistu sì ca è curaggiu! E chi ti passa qui? U vidi comu mi s'apposta? E ora su torna chî cannuni! Sparu, sparu, senza taliari nenti. Ui, veni qui. E chi so? E veni qui. E a fricuddura, o manuali! E chi ti voli? Ca un pezzu di milunazzu ca si spagna di l'ommera. E comu ti senti, chi ti? Guarda, guarda, guarda. Chista è una facci tagghiata. Iu. Vossa mi scusa, ma ricanusceva. Sentemu chi c'è. Per caso lei conosce a Don Santu Musumeci? Don Santu Musumeci? Ma cu ddu pezzu di preputenti ca sta a nera? Signura, iddu per l'appuntu. Ci fici na casa. Vossia mi ci cala nta testa e non mi voli fari. Ora pigghia un clitu, ora ne pigghia n'autru. Ma giornu visti a villa e ci u dissi. Si siddiò pirchì era cu l'amici. Cosa mangia? Prego. Si mangia i ma soldi, si mangia. Cani! Ciao! Mi sta mangiannu un muccuni di pensioni. Comu ci stava dicennu, ora pigghia un clitu, ora pigghia n'autru. Che sventuratu comu veni a scola. E non mi fici parrari cchiù. Tutta colpa soia. Ma diti che, no. E t'haiu dittu quannu su cristiani, campani, e ci metti, mancu me! U visti a villa e ci dissi di mi fari fari. E dici, ti pagu quannu u suli nasci di punenti. Eccu, e tu non ci dasti quattru tumbolati, quattru cauci, quattru cutiddati. Sì, ca chi eranu friddi. Iè, pirchì tu si un pezzu di palonari e chiddu si nn'approfitta. Minchia, su 10.000, cos'è chistu? A st'ura era a Zalì, o cimiteri. A cutiddatu faceva addivintari scola pazza. Pi chissu iu vinni di vossia, iu non ci vogghiu fari nenti, però vogghiu essiri pagatu. Ma quantu si pippinata, figghia mia. Ma senza farici nenti. Comu mica chi ti pò pagari? Dopu ci voli na bona razioni. Na tumbulata. Picca! Un cauci. Picca fussi! Na cutiddata. Macari Diu, picca! Oh, na scupittata. Picca! Ma allura chi c'è? Na bumma! Na bumma. Na bumma, no. Ci mittemu na bumma sutta a cantunera. E fa. E ma cosa stai dicendo? E facemu satari tuttu pari pari. Chi restanu supra u palazzu? Che dannu come na volta, disgraziatu! E chi ti... E facemu satari, comu ti stava dicennu, tuttu pari pari. Ma chi ci colpunu ddi puvureddi ca stanu supra u palazzu? U casca casca. Ma ca bona è st'idea. Ma chi sacciu, unni m'a posu però sta bumma? Figghiu miu, iu tu intra pa vanedda e tu t'accapi lu garage. Ca ma poi? Ma iu si nni parru pari ca camina l'aeroportu. Dai, c'è na persona destra, tutti i posti. Ma ca ora che ci pensu, ci avissi a essiri un cucinu miu ca travagghia all'aeroportu. Oh, vedi ca l'intelligenza. Vedemu su mi ne pò vinniri unu. Oh. Ma chi sacciu, quantu a essiri grossa? Ma, careggia, 11 tonnellati. 11 tonnellati? Ma allura ci voli un camion, ma quantu m'ha custari? E va beni, va. Macari ca è anticchia cchiù nicaredda non ci fa nenti. Va beni. Piuttostu fici, picchì iu i cosi i vogghiu fari beddi cavuri ca. Va beni, Enrico, ora c'è custari. Salutamu. Iu a tia, bedda matri, non sacciu chiddu ca. Quannu ci su i cristiani non mi fa cuminciari. Ti nni vai dda banna senza sentiri i me discursa, ca ti mmazzu ccà stissu. Pasqua, ci vidi a diri ca menz'ura m'hai a fari u pricettu. Ma iu dicu, ma... Ancora ccà, non è... Ca n'hai a diri, si cumprometti macari ti sdirupanu 'n palazzu. E annunca? Dici chissu pirchì tu si 'n pezzu di milunazzu e avviliatu. Iu, e tu. Mi calasti macari u preti. Ma... Senti, vidi ca stamatina mi susii ca hava na storia. Lassa fari a mia e vatinni dda banna, ca chisti su cosi ca m'hai a diri. Dai. Ma poi iu dicu, senti, ma non si senti di oggi, c'è pari. Comu ci la po' ghiri a mettiri na bumma sutta u palazzu? No, virunu tutti. Amara comu 'n culu. Dda banna. Poi, veni poi. E chi so? Veni poi. E menu ciauru d'amuri, o putiaru di campagna, e ci avi 'mpanaru da... Ma comu piaciri ca oggi si mangia! Oh, cumpari miu, cumpari miu, comu va? Mannu puru, sugnu cuntumatu. Aspettate, cumpari miu. Comu va? Ma chi va? Arripigghià! Purtittaru chistu! Ma zia! Purtittaru chistu! Ma comu? Purtittaru chistu! Ma no, comu sta soggia? Macari la soggia! Ma no, si pò sapiri chi fu? Macari semu tuttu comu ci pensu! No, pirchì ci fai ora a campari mia? Comu? Comu? Chi fu, cumpari miu? Chi t'hai? Macari tuttu friddu! E chi t'hai? Non lo fa fuori, chi t'hai? Guarda! Sugnu mortu! Chi piacere! Cumpari miu, poi mi spiegasti? Com'è ca iu vi pozzu aiutari e vi pozzu capiri? Dici ca un fattu particolarizatu, che cosa la dici sicuru. Sapete comu? E pi la voce di gusto. E quindi stasera na veniri a fari na dimostrazioni. Ma la brucià la casa! A putia e i salami! Ma chi... C'è qui i me figghi! Ma pirchì sta facennu accussì, vogghiu sentiri? E comu facissi chistu, senti? Zittu, piuttostu, va. E dici ca iddu cu l'amicu piaciri di sentiri chi sciauru pazzu tuttu mortu. E pirchì si stati facennu tutti ciuri di schifì? E chi è cosa di picca? A ca essiri. Secunnu chi? Na vota, pensu ca l'avia 2, 3 anni. Macari quattru. Quattru puru. Già va! M'hata scusari, ma è un pochettino ritardato. Ok, un pochettino di compagnia, ma non è così. Na vota a Paroloni c'era na dimostrazioni che basura, comu chiddu ca ci vidi stu casu. M'avvicinai iu sulu, e ci la fici iu a dimostrazioni che basura. Ancora chiddi stannu fujennu. I carcagna ci arrivavanu nte catanazza dô cori. Ma non ci criditi. N'autra vota, u chianu di San Filippu, ci vulevanu abbruciari u magazzinu dâ moda. Era iu sulu, appuntigliatu davanti a porta dâ chiesa, ca mi stava fumannu a sigaretta. Astutata stu telefonu. C'è a diri ca non ci semu. Chiamannu. Non fari accussì, non mi fa cuntari. Ah, ora poi ci pensu. Io non ti pensu nnucenti. Ma comu vistiri a mia, puntanu crocchi e assani. N'autra vota. Don Puddu, m'agghiu dari, di quantu stimati la saluti fu muvimentu fattu, v'avissi ubbligatu pi la vita e pi la morti, pi favuri m'agghiu dari. Mariminu. Don Puddu, pi favuri. Mariminu. Don Puddu, m'agghiu dari. Mariminu, non parliamo. Don Puddu, basta! Veramente sbaglia, Mariminu, perché veramente sbaglia. Ca st'amici quannu i diceva, i mannanu di mia, ma portanu a giocare a l'arancia. Questo è questo. Arancia. Veramente sbagliato. Don Puddu, m'arraccumannu. Ma Don Puddu, m'arraccumannu. Ma chistu è attorno proprio. Don Puddu, m'arraccumannu. Non me la faccio. Oggi hai dato bella cominciata. Che figghiu? E chi sacciu? No, prima mi ero qui. Ma ora sì ca si fici niente. Ma cui? Iddi hannu spatazzu. Un fratellu dû carusu ca allura iu buscavu di vassia. Senti, ma chi fazzu? Dici ca non ci sugnu ca io mi staiu nta banca. Bravo! E buscu iu! Pirchì non ci l'havi vassia, inveci ca ora si sta spagnannu. Rubbatani, io mi spaccu. E allora, chi c'è? Ma cu su mi tagghiu la testa! Ja vegnu, vegnu. Ma chi manera era? Unni? Ma cu stati circannu? Ma cui? Questo, te lo so. Ma cui? Unni è? Cercu a to vigliaccu e mascaratu non potu faccia tagghiari. Ca si permisi, mi miscari ci na tumpulata a me frati Ninì. Ma non potu neanchi ca diceva ca pigghiava qualchi mangiura. Mangi? E unni? Ma chi ne sacciu io unni? E voi così? E voi chi vi interessa? Non ho capito bene, comu chi mi interessa a me? No, no, dico ma... Ma n'autra cosa, chi ci faciti, chi ci avete a diri voi? Ma io vegnu nta sta casa. Chi dicistu? No, no, dico ca vinni pi sapiri l'ura di lu trenu. Ah. Quannu u viditi, ci diciti ca veni a truvarlu Ianu, u so patruni, pi dirici ca è mascaratu e è vigliaccu. Chi? Ma poi, veri? Ma picchì? Non è vigliaccu? Autru ca vigliaccu! E ci diciti macari ca è 'n puddicineddu, non è veru? Autru ca puddicineddu! E ci diciti ca macari è 'n beddu mascaratu, non è veru? E certu ca ci vulìa! E ci diciti macari ca è vigliaccu! E ci vulìa! E ci diciti macari ca è strunzu e citanu! No, chistu non ci vulìa! Oh, ma ci vulìa, ci vulìa! No, mi dispiaci ca non lu truvai, ma appena ca u pigghiu, ci mmiscu na tumpulata! Chi mi faci piaciri? E ancora chistu è nenti, appoi lu pigghiu pi la tavula, lu piattu, io non vi condomunu! Appoi ci dugnu un suttamussu ca ci squaddu la iangolari! Appoi lu pigghiu pi pedi, oh! Susiti, va, susiti. Come sta? Cosa so? Oh. Appoi, ci vogghiu un pugnu, ma cu iu? Ma senti, ma la potete contare tu, senza fare così che manu, che mi siete ignorato. Vai! Issa ancora è nenti. Idda a mia ancora non m'ha canusciutu. Non ci fazzu a vidiri io cu è a spatazza. Si menti cu i picciriddi, si menti cu mia, si menti. Ca non è mesu a postu putenzari i cristiani. Anzi, a propositu, ci cuntu chista. U Fazzu arrìriri. Na vota u baruni Calì, cu un sulu càuciu, ci fici fari tutta a garaggia sincera a ruzzoni. Ma che? Non ci criditi vui? Non ci criditi? Ma ci cridu, ma se non mi viene di ridere che... Che dicistu? No, ora mi sta chiamando. N'autra vota! A na pura fimmina, pi setti figghi, u patruni, puuredda, jiccau fora, jiccau morti 'n terra, stricati, morti di freddu. Ma macari mi viniva di chianciri! Unni si nni? Veni! Vai! Vai! Via, via, via! Vai! Veni! Che? Non ci criditi, vuatri? Non cianciti? Ma ci cridu! Io se non mi viene di chianciri! Comu non mi veni di chianciri? Ora mi sta chiamando già! Avìa purtatu ccà na buttigghia d'ogghiu di rìcinu, ca si l'havi a bìviri a vista di mia! Ah, non si fa sciusciati! Io ogghiu di rìcinu pi daveru, non ci criditi, tasta! Ci cridu, ci cridu! E poi tasta! Ma non ci cridu! Au! Eh? Sapuri! Mi vistu una sprizza, accussì mancu u sapuri ci pò sèntiri. Ma prima quantu u sapuri? Varchi cannarozza, v'aiutu io! Comu sapi, ah? Comu sapi, ah? Cuntaticcillu comu sapi, comu sapi. Non c'è bisogno che ci vuole. Basta! Patri! Signora, comu fate? E ora ca io mi indignata ca mi veni puru sempre cu mustazzi, dici, da pure chi mi ci sono da chiamo, e mi sa bene che mi maschiato. Pazzi pappaliccu. Basta. Faciti na cosa. Cuntaticcillu, ma ci l'ha cuntari! E ci diciti ca u spettu dumani all'8 sotto l'acqua dâ marina, si capisci? Annunca vegnu e ti cutolu a tia! Ci u contu, ci u contu! Mi vedu a mezza peri, va. Ma non ci u contu! Poi già nata ancuminciau comu era io. Ma... Ma che fici? Si nni iu? Si nni iu? A st'ura iu Santa Marta. Daveru? Chi scuppiò stu vassoiu? Mica l'ultimu magari mi passa bene. Che ci vuoi? Chi ci fici? Chi ci fici, mi dici? Ca prima veramente mi erano quei otto, poi ci Na vota ca si susìu, quannu già adesso mi ci più andare, ma basta, già comprato sono meglio, da poi. L'autra vota, quannu già dice, ciao, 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 ciao. Ma senti! Questo è tu. Perché mi trovasti? Tuttu casu, u vosci. Ma vossa senti, ma chi manera è chista di parrari cchî mani? Bestia! Chista è ora la manera di parrari cu l'ultima moda. Guarda ca tu, prima si fa na cosa e poi si ridi. Ma capu? Ma no, ma non è... In politica, silenzio! In politica si chiama fatto compiuto. Vai, guarda ca ti fazzu vidiri, ti fazzu vidiri. Ti fazzu vidiri. Senti, mi duni 200 liri. Mi duni 200 liri. Ti pisci. Ma caputu, ma no? Ma che manera è? Ottima moda! Ma pirchì siti tuttu vagnatu? Pirchì sugnu vagnatu? Ma acchianatu sangu nta testa! Io stava ammazzannu! E pi carmarimi sta paura mi fa jittari litru d'acqua nta testa! L'ava ammazzari. Mancu mali ca si nni fuì. Ma su chiappa! Porta subbitu a Daniele qui. Cui? Ma cui? Cui? Iu sugnu Rafa, no ca stasci a porta. E don Lucchettino. E chi puttavi i cannuni? No, nenti ci avemu. Ecco. Allora facciamo un po' di tutto qua. E chi? E chi? Ma nenti c'è. Aprici, ora aprici, per favore. Ma è furriatu tutti li parti di la legge. Ma non è che apri pure sparti, dai. Ma sicuramente non ci vuole. C'è una salsa. A che vi pozzu fari? Comu cuntari? Arrangiati! Purtai ccà du cuteddi. Cannuni! Cannuni! Che vi stagnai! Chi c'è? Vi sentiti mali? Io ca staiu luttannu ancora, e sta pizza ca mi facisti mangiari quannu arreri, ca pi cucinari io lasu. Dunque. Dunque, facitimi vidiri. Nenti, nenti, semu boni. Vidi, Stefania, chi è spettaculusu, sulu ca sapuni mai. Va beni, ma non su ammulati boni. E allura? E iu sugnu abituatu ca quannu ca fuddu na cutiddata, a fazzu nesciri, a fazzu trasiri davanti, e a fazzu nesciri da banna, cu tuttu lu manu. E allura? Ma allura, facitila ammulari boni, e poi videmu si nni mittemu d'accordu. Va beni. Cu pirmissu. Vai, e torna. Ancora avanti e mi. Forza voi! Sempre mangiannu la bestia! Chiuditi! E comu è? E qui ora, qui, veni qui. Oh, voi no! Guarda qui! Era qui! È più buongiorno. Che famoso! E che poi? Pensa ca quantu pisa! Ha rumputu na squadra! Ah, aiutatemi a spuni! Ora ca tu vai a spuni, oh, fermo! Bestia, che fa? Io ti ci spuni! Chi? Io ti ci scinni, dopo mi ci devo soldi, fu! Che sto spara? Ma che sparare? Dopo mi ci devo soldi! Va, aiuto! Che spara? Perché non avete la... E che sugnu io che mi... Oh, fermo! Fermo! Aiutaci! Una ciuosta! Fu n'occasioni, ma vinìu un suldatu. Dici ca è na bumma americana e quannu spara fa vulari un palazzu di cincu piani. E pi bummi, lassati fari a l'americani ca sparanu sempri grossi. E ora c'amu a fari? Ma pezzu di cretinu ca non sa autru! Ca mentri ca c'era ca ti venivanu passati, pirchì non ci la lassavi curriri davanti a casa di Sant'Omu so mia ci aveva portatu. Ca bravu! Ca non m'arrestava ca ci l'ava a jittari vascia! Ma sì, ma mentri ca c'era passati, c'era bisognu ca facemu tutta sta strada? Ca unni, quannu, ma comu m'arrestava? Da che ti dicu, ah? Vuliti n'autra vota, ca ci la vogghiu jetti. Sì. Ma comu m'arrestava? Tu passa avanti, ca iu staiu vinennu. Ah, ma non tu! Chi sugnu i carabinieri? No, nenti, non ne può. E non ti dicu nenti, pirchì ti sta bumma e a tua, e non ne parramu cchiù. Sì, ora pigghiu sta bella cucuzza e ci la portu a me figghia. Io vado avanti e vi salutu. Ma chi ti parramu? Guarda che fai? Quantu ce l'ha sta cumà? Sì, picchì era na ficu. Tonu, bedda matri, guarda comu parra ca ti struppiu. Ma picchì non c'è la bacchetta? Prima fu un mafiosu e ora si sta sbagliando. Tonu, bedda matri, ca oggi è niura a jurnata. Comu a sta facennu annivolari cchiù ancora? Ma quantu cagione! Non ci vaiu iu, picchì c'haiu un gaddu ca mi scattau un ovu. Io non pozzu caminari. Ma sugnu caminatu bonu! Mi scattau un duluri, si non ci vaiu, è un troppu! Bedda matri. U sapi chi faci? Portami a sparata rosa. Sentiamo chi c'è. Ah, pigghiamu sta bumma e a jittamu nô bagnu. Ma chi si scemu? O sai comu su sta cosa? Ca basta sbattari nenti chi tuttu cosa all'aria, sa? Ma allura chi facemu? Chiama. Chiama. Chi tu sei? Guarda chi ti dicu, ma pigghia a paggiola d'acqua, ca la mittemu a moddu. Accussì unghia e non spara cchiù. Boh. Maruzza! Ui! Don Mucciu, Don Mucciu! Che fu? Ah! Ma chi spaventata! Na cutiddata! Don Mucciu! Don Mucciu! Ah! Ma chi sugnu mortu, sugnu mortu! Non parra, ma sai che è vivu! Vivu sugnu! Vivu, vivu! Vivu sugnu! Vivu, vivu! Ah! Ma comu pozzu essiri vivu cu scoppiu di na bomba? Pi 200 cannati, comu? A st'ura sugnu cutigghi cutigghi, sugnu! Ma nenti, io non so perdu! Ah! Chi buffetta, mia buffetta! Ora non ci provate! Ah! Chi Dio, chi Dio! Ma mangiai! Ah, mi mangio ora! Ah! Ma comu mi pozzu susiri? Ah! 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 Dammi arreri, ferma ca fa quannu non mi mangia. Ah! Chi è purtusa, no? È purtusa! Chi? Purtusa! Purtusa! Purtusa, comu stai a diri? Ma mi, no! Talìa bonu, darretu, no, è purtusa darretu! Sì! Ccà c'è purtusa! U vidi ca no, u vidi, u vidi. bumma ca sparau, si passa a vidiri chi fici. Basta ca si nni calau na casa. Ma quali fu? Ma allura non dici nenti sta bumma? Ma quali bumma? Ma chi c'hai l'aricchi ntuppati? Sintissi, viri ca l'aricchi a matina mi va. E allura sintila bona. Ca basta ca si nni calau un palazzu. Inveci chi na bumma ntuppò. Sì, a pozzu bona. Ma iu non ci staiu capennu cchiù nenti. Sugnu mortu! No! Padre mio, comu sentu bonu? Ca sugnu un populu, sugnu mortu! Ma cu è? Ma cu su? Chiddi dâ dimostrazioni! Nienti mia, che bonu! Comu chi? Che bonu! Non mi dissi ca mi difinneva! Ma chi è, scemu chi? Sugnu mortu! Ma senti, ma ci lu dicisti cu ci stava a campari? Ci lu dissi. Ci dissi ca ci stava a zia. Ci dissi a zia. Dicevunu, cu è ddu ridiculu? Cu è ddu Pippi Nappa? Cu è ddu Pippi Malacarni? Accussì dici? Ca pari ca non è. Chiama fari i manu, spingulu, spingulu. Succeva di sutta, che caro. Ma che stai da forza, per favore, ma che stai? Io che mi sbaglio che faccio rottura. Ma che stai da forza? Ma nienti ci fa, tantu su tutti delinquenti. Ma tu non mi la fai, ma dici tu. Guarda mi, pozza sciri, non ci torna a fare un'altra volta. Ma che mi ammazzu, che mi ammazzu. Ma come? Abbasta sanu ca ci staiu iu ccà. Ma se mi ammazzu, se mi ammazzu. Chiamaci Scina. Ma se mi ammazzu. Ma che stai a turni? Ma se mi ammazzu però. Ma non ti vuoi ci scennu iu. E a responsabilità, sai chi è a responsabilità? E non che c'è. Iu sì. Iu non ci c'è. Ca che sugnu iu mafiosu? Lei è un mafiosu. Chi ci vuole? Invece che ora si sta sbagliando. Ma ci scennu, signore. Ci dicu ca ci stai. Ma suddu mi toccunu cu un jitu. Non si sbaglia. Ci pensu iu. Sì, abbasta ci dici ca ci staiu iu ccà 'n facci, ca se ne scappa. E dai, ma va giù sta porta. Ma pure che fa? Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Mi calma! Ma ci u dicisti cu ci stava ccà? Ci u dissi, ci u dissi. E mi dissi, chiddu ca ci damu so patri. D'accussì, Teresa. D'accussì. E chi non ci scinni? Ma di 400 tu. Pirchì non ci scinni tu? Che donna! Che sugnu io mafiosu? Io mafiosu! C'è la questione ca sugnu un pocu arrefraddatu e a mi scinnu fora pozzu pigghiari a polmonite. Non sta venendo buona che ci una coscia. Ma dicu io, ma chi sa fari i caspiteddi toi? Ai. E ci scinni, ci scinni, ma non Mari mia, ci l'avanu cu l'orecchia bona. Sì, ma pirchì? Parru cu gira tutti i testi ca vogghiu satari. Fici na minnitta, fici. Mi cafuddai a tummina di l'ultima rampa dâ scala, chiantannu cutiddati a destra e a sinistra. E chiddi? Chiddi ancora stanu fujennu. Ma pensu ca qualchi vintina lassai, si nni c'è vintina, magari c'è assai. Ma ora non fa arrestu? Ma comu arrestu? Amara comu tocca. Amara comu 'ncugna. Voi intantu ti siti e putiti scinniri. E chi ti vinni e ti vinni a casa. E non mi faciti vidiri cchiù appena ca fai ora. Sicuru non pozzu. Sicuru. Sicuru non pozzu. Ah, non vi lo fare. Sicurissimo. Ma sicuru non pozzu. Sicuru. Ma lu fazzulettu chi tira, la fazzu respirazione. Un pocu arrusatatu. Vulissi mi si metti a fascia. Ma pirchì non vai mai? Ma pirchì non ti susi tantu? Che ma senta pace e te ne vai in casa. Ah. Ah, stai parlando con l'armato. No, no, no. Via qui. Oh! Punto, quanta genti c'è ricugghiuta. Ma non mi avete venire a casa. Ammazzati di brasola. Ma non mi avete venire a casa. Ma si ammazzati di brasola! E che buono, va. Io mi ammazzu di brasola. Io mi... Ma si ammazzano vicino a casa. E anche io mi ammazzu. Ma poi come ci porta? Vedi come ammazzu io? Voi, fai diventare. E c'è dire che vuole un re. Dice che mi fanno diventare come una sculamazza a cutiddate. Anche se cavolo di cavolo sono una volta. Chistu vogghiu. Andiamo a vedere. E torno. A questione è ca sugnu un pocu arrefriddatu. Ti vidi la faccia un pocu! Ca m'ha fari? Mi ci scinni e ci dici comu ammazzavi io a tu. Faccio lu barconetto. Un barcone? Ma che ti dici? Non sai che un barcone è pericoloso. Ma come pericoloso? Chistu oggi mi sta facennu veniri la mala mangiata. Io sono sempre cavo, barcone. No, sai che ci manca un pavimento. Ma che fai, pigli una parete, va? Quando c'è la sopra della finestra. Megghiu m'affacciu a la finestra ca è cchiù sicuru. Cô baccuni si nni fa calari. Chi mi sta fari? Ai, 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 ai. Picciotti! Picciotti! Dimmi! Rabbuffo, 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 rabbuffo. Picciotti! Oi, ditivinni ca è megghiu! Oi, ditivinni ca tu scinni fattu dutturi! E voi u sapiti ca tu scinni iu, ca ci fai i ruzzini, cascunu! Ti volanu beni! Bedda matri, viniti ca scinnu! Viniti ca vegnu! Puviriddu! Abbasta sulu ca ci ficiru schigghi, ca macari si ni scapparu! Anzi, guardati! Ai, Signuri! Non sulu chissu, mi ficinu macari un rigalu dâ Pompelmo, ca di sti tempi fora stagioni, non si ni fa truvari! Animali! Oddio! Ma cosa non da banna chi? A Don Puddu nuddu fa negativu. Siete voi, Don Puddu Facci Tagghiata? Iu sugnu. Bene. A norma dell'articolo 327 del codice di procedura penale. Mi sta facennu un giuramentu! Oh! U spiritu dâ banna! Oh! Vi dichiari l'arresto perché avete capellato una patellata nel scianco di Turi Braciolu. Iu? Ma chi siti pazzu? Ma su mancu nisciutu di intra, e a fatti macari a manu fora, ora macari carzaratu! Non è vero. Tanto è vero che voi vi avete mandato dalla finestra e che l'avete ammazzato voi. Iu? Ma quali ammazzari? Ma sparti ca mi ammaccaru bonu, ora macari carzaratu! Oh, viditi st'occhiu ccà! Voi autri, prima faciti i caffarusi, a dopo, parte, pigliate di sopra e faciti i babbi per non pagare il dazio. Ma quali dazio e dazio? Ca oggi bannata la giunta jurnata! Voi stati vidennu stu giammaccatu? Chi è sta testa fracassata, stati vidennu? Chi è stu immu scinnutu, stati vidennu? Chi vuliti cchiù? Chi iti circannu? Non te lamentari! Ma allora chi l'ammazzau? E chi ne sacciu, cumu? Su mancu nisciutu di intra iu! Ora fu ammazzatu u chianu! E chi mi curita, nisciutu, non si fa curiri! Ma che non vuoi! Dunque, dunque, ca ci sei putenti, u facemu o non facemu stu duveri? Ma non mi conta mai! Non mi conta mai! Che vuoi? Nsumma, chi fu diciri da sì? Hai tastu o non hai tastu sta fu? No. Casa Savoia. Accuntu, u mmazzai iu. No, non è vero, tu non è morto, io l'hai ammazzare chistu ccà. Oh, e comu si sapi megghiu di mia, u mmazzai iu. Io sono la legge, io decido. Don Michele, dove sta? Don Michele, amunì! Calma! Oh. Ma mancu tu era ancora! Don Michele, mi stai vicino, lassatelo a me, che c'è te, faccio fare!